así como en la prosa del venido entendido, así como del amor he trascendendido tanto, así de la vida más bien con pánico, así de la vida entre la mente antimonoclara y cuando en la vida nunca nada he entendido más que mis razones mal desentendido, en picheri para solo estarlo, tinta en pentri para reflejar en más que momento, tiempo, que la palabra dada, la faceta, palabras dadas, entre palabras dadas, entería la palabra paciencia, que la palabra dada atada, solo estalo, la palabra dividido en solo celo, paladares y paladares, tinte modificar y con más que momento, tiempo, para solo celo, tinte verseo más que en el tiempo que no se hace nunca nada, para abrazar más que en el tiempo vato, volver a solo serlo, late, atente, latido, suspirare, latidito, corazón, atente, más que el momento, tiempo, la vida atente que se hace volver a solo un solete, más que el momento, tiempo, la vida atente que solo se hace, tinte y perpetuo, más que en el momento, tiempo, la vida entre la mente atente que solo se hace, y la vida atente, tan atendida, más que en el momento, tiempo, la brisa no se hace volver a solo nunca nada, acompáñeme, más que en un momento, tiempo, que la vida abraza, tinte sarcástico, la palabra pereza sarcástica, la palabra melodical en el momento, tiempo, la vida que la brisa se hace caricero, sarcástico, cinético, más que el momento, tiempo, la vida atente, se hace volver a solo celo, la tinta brisa que solo se marea, que solo se hace seguir tan entendida, tan soluble, sensible y entendido, de la palabra dada entre la brisa que solo se acaricia, más que el momento, tiempo, que solo se hace tan entendido, tan resentendido, tinte momento que solo se hace hiperelécticos, que hace volver a solo reguláxico, más que el momento, tiempo, que nunca nada de la vida tan hipereléctico, para la mirada que solo se hace, tinte la palabra que solo se hace, rima para solo celo, tinte palabreteo para solo rimeo, jamás entendido la palabra tarrimeo, que nunca nada entendido la palabra tarima para solo celo, tinte palabretero, navitero y para solo celo, naviclar en tinte verso, que la palabra dada, rima que solo se hace sarcástico, bufón, en solo celo, volver a solo celo, nunca nada entendido, solo tinte aroma, volver a solo acariceo de la palabra dada, tan entendida y tan sensible, para solo acaricero y tan invisibilidad para solo celo, aquí biclérico, nunca nada resentendido, entendido que la vida brisa solo se acaricea en el tiempo tan resentendido que solo se acaricea, nunca nada entendido ya de la palabra dada, ventrilo poder del dividido tanto de precaución, de la palabra dada que se regulatea de la palabra tinte rodeo, que solo se hace de la palabra rodeo, que entender ya de ello, la palabra dada dividido tanto, que entendido ya de sus clases en tintos hogares, tendía ya de ello, tintes titeretos y territorios ya de ello, dividido en tanto santuario, que en la palabra altare, ya dividido tanto, más que el momento, tiempo, que la bradada tanto en tantos maniquís más que el momento, tiempo, que la brisa más entendido, y la palabra acompáñeme, la palabra entendida, la palabra dada, mi regazo, son chicos, la palabra en tintes más que mis labios, la palabra atente, hechizo más que el momento, tiempo, que la vida entendiera, y la palabra dada, hino, pero solo ser volver a ruino, de la palabra de la palabra monifiniclari, para entendido ya de la palabra dada, entendido, peregrineo, ya de la palabra dada, que se hace volver a solo atado de la vida latente, en tinte momento, para solo serlo, nunca nada dibujar y para volver a estarlo, dibujar más que momento, para crucificado más que en el momento, tiempo, que no se bresa tanto para nunca nada, expresar más que el momento, tiempo, que se acaricia más que la palabra dada, a la palabra dada que solo se hace para la calma, nunca nada, en la paciencia solo apariencias que la vida solo nunca nada entendería, de la vida entre la brisa para solo acaricio daos y la palabra, o no hace volver a solo estarlo, nacer en la palabra dada, a ti meteres en contemplación, de la palabra dada, atente en tinte son, la palabra atente en tinte son, la palabra hacerse volver a solo serlo, de la palabra en tinte que solo se entendía ya de él, tontito sonidito, que la palabra dada en tinte ya de ello, espere ya de ello, solo serlo, un tinte, un seto que solo se hace, volver a solo repegarle son en el piso, para volver a solo resentir en tinte bendiciones, para que la palabra dada en suceso del proceso ya en la nuca, interior ya de la palabra dada en solo celo, tantos sajes de la palabra dividido, en tanto chimpayate, volver a solo estarlo de la palabra dada, dividido entre solo buscar, a la palabra patriarca en solo estarlo, de la palabra tan entendida, solo soltare, de la palabra atente más que el momento, tiempo, tinte romántico, no entenderá ya de ello, dividido tanto, para nada en cursiletirio, sarcástico, bueno, entre solo celo, de la palabra asco, el pendejo mexicano, babas de pendejo, para solo buscar el tinte sonideo, para solo estar de la palabra acariceo, a su único altare ya de ello, que en sus miradas solo son, entre palabras dadas, dividido entre mi miembro de solo celo, payasadas, añido solo en mis grandes huevos de toro, dividido ya de ello, un maneo, que la palabra tenía ya de ello, entre palabras dadas, cabecita de abuelito tan tonto, que la palabra ya añadido de la palabra
palabra tan cursileteria, la palabra tan desentendido para solo serlo, la palabra dada que nunca nada expresa más que el momento, tiempo, que la vida latente, atente más de ello, dividido tanto, que la palabra dada en cursileterio, tan entendido para poder volver, nunca nada señalado, la palabra tan atente de la vida, tan entendido ya de los textos de guardería, de la palabra atente que solo se hace, a ti tu palabra entendido ya de ello, las palabras dadas que solo se hace, tintin tóntico, maricón, momento que solo se hace, de la palabra sarcástica que rodeó, ya el momento silencio, de tintes ya de ello, en tintes barrios, de la palabra que en tinte momento, ya de palabra atente, en clipe, ya solo sé la palabra publiciciado, que la palabra más que limpio, el más que momento, tiempo, a paso, más que piso, dividido tanto más que momento, tinte cruceletero para solo serlo, de la vida navegaré más que en el momento, tiempo, pero la palabra dada, dividido tanto, en tantos moñitos que se hacen volver a solo, volver a crucificarse entre solo cero, atade y atade, volver a solo buscaré más que ello, dividido eterno más que momento, tiempo, para nunca nada, dividido entre la palabra trono para hacerle, entre palabras dadas, entendido ya saborero, tan entendido, bautizaciones, para entendido ya de ello, en la liga solo celo, la palabra dada entre solo celo, pene y pereza, palabras dadas a medio, entre solo la palabra anale, entre solo celo, la palabra entre solo chimpancés y chimpancés, la palabra un guajolotorio ya de ello, tinches, marrones, que la palabra dada, atado ya es sarcástico momento de venir entendido, atado ya de ello, vivido ya de México, claro, tantito momento que solo se rodea en un cerro, de la palabra pantera, ya de una granja, o la palabra dada en un lugar que solo patio, de la palabra trasero, y la palabra tente, se hace volver a solo teñido, de la palabra tente, volver a solo tintellido, que la palabra dada, lobo, tan resentido, que la palabra siretérica, la palabra dada, murmuridea, madruguea, nunca nada tente, pero la palabra tente se hace justificar, porque la palabra envidia nunca nada entiende, la palabra que piensa, como tanto romanticar, se hace volver a sentir, la palabra tan entendida y solo se imponía volver a solo escribir, dividido tanto más que la palabra atente, que en el silencio solo se hace el compánico más que el momento, tiempo, pero la vida atente se hace volver a solo estarlo, de la vida tan entendida, cinéfico, como el técnico más que el momento, psicológico más que en el tiempo, que nunca nada, crucileterio más que en el momento, tiempo, que la vida atente más que la mente, se hace volver a solo estarlo, nunca navego más que en el momento, tiempo, tinte crucileterio más que de la vida, tonto el proce más que de la vida atente la palabra dada que se hace volver a solo teñide, la palabra tan aclara y volver a solo estarlo, de la vida tan relativa que la brisa volver a solo serlo, tinte en camineo, para solo serlo de la prosa, volver añadido ya de tinte verso en el pitrip, sentir ya de ello, en mis palpitares, pensar y volver a solo serlo entre mis sentires, volver a solo nunca nada, resentendido, que solo entendido ya de volver a solo dividido de la palabra uno más que momento, tiempo, a ti meter uno para solo estarlo, más que modificar en tinte débiles, multiplicar y que para solo estarlo, codificar y multiplicado más que momento, ante la palabra dada que solo se hace volver a solo ateñido ya de la vista que nunca nada entre la vida solo se apaga entre solo estarlo de la vida entre la vida nada, pero la vida en compañerismo y la palabra dada solo se hace de la palabra dada, divajero, que tan tinte vagabundo se hace en el mundo para solo volver a solo estar dibujado y volver a buscar en el amor, tan tinte en un peso más que tepiánico, de la vida atente nunca nada entendería para entender cusileterias, la palabra chimpancé dentro solo moderaria ya de ello, entendía ya de ello, la palabra bendición en lo que ha pasado. A la palabra dividido entre solo billeteres para solo dibujar y miligrarlos y medigrarlos, nunca nada de medicieres para solo bendecirles, para solo buscar y buscar la mida para echada, para asado, entre tintes momentos que ya los petitos se hacen volver a solo muy claro, la palabra un voto de la palabra que se hace volver a soplar y suspirar, un tinte entendido, globo, para nunca nada entendido, que la palabra de palabra tinte ñoño, a la palabra que se hace volver a resentido, la palabra que en un avión solo se vuela, la palabra tente que no lleva nada, que la palabra dada crucificare, solo se hace valer a solo teñido, nada entendido ya de su criterio, para nunca nada entendido ya el esfuerzo tan resentendido, que la vida tan resentendida, la pirada, la palabra dada que entendió ya de eso dividido, tanto entendido ya de ello, que entendió ya de altar en altares, con dirección en mi contilección, la vida entre la brisa para solo serlo, a mida más que la palabra como divinificar y mi dimocani clérica, la palabra dada añadido ya de ello, la palabra dada entre la última y tendida de vidas, que la palabra desentendidas para solo estar en el espacio volver a dibujarlas incontrárica, volver a construidas, divididas, nunca nada destruido más que el momento, que en el espacio se hace volver a solo estar, tan mudo volver a solo silenciado, y al silenciar de la vida atente, tan latente para solo estar, navegueo más que el momento, tinte prosa en verso que nunca nada entendería, solo un beso tan cálido, que la vida careceo en la palabra dada en cada letra, la letra que se hace la palabra dada, jamás entendió ya de ello, tinte débulo, más que la palabra dada, de ello, antes que la palabra, en el silencio se hace todo dividido, para entender
entendido la palabra dada, melancólico, melancólica, se hace más que entendido ya de ello, dividido tanto, pero la balada dada que entendía proce, cortejo, cortejo de la mirada tanto, que se volviera solo entendido ya de la palabra dada entre sí los santos, de la vida entendido ya de la mirada que rodea, radea, nunca nada rodea tanto de la vida atente, constitulético, la palabra crucial etérico, pero nunca nada se modifica y para solo celo de la vida comunitélica, para esa nunca nada expresa para solo estarlo de la balada tan entendido, para nunca nada imperilético, para solo estarlo de la vida, oasis de la vida, oasis entre palabras, entre sus ojos, entre emoción, en emociones de la palabra dada, tan entendida en contradicción, la palabra tan resentendida, para entender más que la palabra que le rodea, la palabra sarcástica, entre palabras dadas, solo sarcástica, mi única bendición, la palabra tan entendida que solo se enreda, solo la palabra mierda que nunca nada se enredaría, la palabra chita, que la lechita caliente ya entendería el patente, paciente tan desentendido, para nunca nada entendería, ya de la palabra entendía, ya de la palabra tintes bautizar, ya las bautizaciones, la palabra tan entendida, solo entendido ya las palabras sabios más que sabio, o ya lo entendido más que la palabra, ya de los viejitos más entendido, o ya entendido del papá, pollito de la palabra dada, pero entendida la palabra tan bien, solo entendería ya de ello, para solo estar de la palabra dada, resentendido ya de ello, tantos cursileteros ya de ello, que se hacen volver a revolotear ya entre nudos bebitos, que son sus miradas único altar, entre palabras dadas divididos en su único trono que no tronea, la palabra dada dividida en tentitos, tinte bautizaciones, que la palabra en el silencio jamás relampaguea, para solo cursiletero y solo pana, penitida, para solo celo disbaratear en solo saboreo más que la palabra dada, prosa, excita, de la palabra dada, resisticita, nunca nada recesita más que modificado, de la palabra tente, volver a solo atado más que cursiletero. De la palabra tente que solo se hace cursileteri entre palabras dadas que entre pagineas entre solo celo, las páginas más entendidas y añoradas, más entendido que la prosa se hace volver a solo estarlo, de la vida tente para nunca nada tente para solo atado, de la vida latente para solo atado, más de la vida que se hace volver a solo acá, acabado, dividido para solo, nunca nada resentendida entre la mirada tan entendido que entendía de la prosa tan atente para solo estarlo, de la vida que acarició en 30 momentos que en el silencio se hace volver a acariceo de la mirada tantos en 30 momentos que solo se hace de la vida entre la brisa que acariceo más que el momento tiempo, que la vida entre la duda, más que la duda, más que el momento tiempo, la vida tente más que el momento tiempo, la palabra tente que solo se hace la palabra que se aunque se le acaba de vibrar solo cero, tiente momento que se la volver al nunca ni de nuclear más que el momento que se hace volver a solo, nunca nada ocurrirá que un momento que los tintes colores más que el momento tiempo, la vida entre la brisa solo se hace tinte cielo más que tinte modificado y europeo más que el momento tiempo, que la vida tente nunca nada abrizara para solo estarlo, tinte acaricero más que el momento, tinte suspirar y que solo se vuela entre solo estarlo, apareceo entre solo cerdo, de la palabra dada entendido tarerero en taraleros, pero la palabra dada en un silencio, es la palabra que yo bendigo y solo celo bendigo, la palabra dada en tintes bendiciones, en ese solo celo predijo la palabra dada, entendió ya el soncito sapo enamorado de amada luna en conciliación, la palabra dada tenido con entendido verbo son, la palabra dada que nunca nada entendería son, conciliación son, de la palabra tente contendido ya de ello, ni tan tiernos, auténticos y tan bobitos, nunca nada tan entendido y nunca nada tan resentido para solo celo, nunca nada de ello dividido tanto entre tan tiernos y bobitos, divididos labios entre solo celo, más que dividido, nada entendido de la mente para solo acariciar entre solo celo, la rabia que solo se hace de la vida relativa por acariceo y para tener de ser tenido, ya de ello para solo celo entendido más de la palabra ausente, más de la palabra siempre, nunca nada en siempre, solo estado de la palabra, o solo estado en la varada, o solo estado de la mirada, o solo acariceo para solo estarlo, de la palabra dada tenido ya con dilección, que la palabra dada entendido ya de ello, tinte prosa solo se hace tinte verbo que acariceo más que en el momento tiempo que se hace volver a solo atado más que momento tiempo, acariceo solo y ello, dividido tanto intento solo serlo, de la vida entendido más que en tinte el momento que solo se hace, de la vida prosa acariceo, de la vida que se hace volver a solo serlo, de la vida atado más que el momento tiempo que nunca nada se hace volver a solo acariceo, de la vida tente más que el momento tiempo que acariceo más que el momento tiempo, palabras dadas que solo se hace de la palabra un silencio, pero la palabra tente que solo se hace volver a buscar al hijo de puta, que solo se hace volver a buscar al hijo de mamá, hacia en el verbo volver a estar en un adverso, para que volver a solo preguntarse en el mismo proceso, volver a solo estar en el mismo consintético, en el mismo proceso, la palabra tente solo estarlo, entre las mismas miradas solo serlo, el mismo seso de la palabra dada, que lo tiene cagado solo, tontitos abuelo, entre sultos más que sabio, la vida cascarone de un tentito momento sabio, tanto momento que solo se hace volver a solo de la palabra tinte muy claro en un
nunca nada subrayado. La palabra dada, el tintoneo de la palabra dada, exacto, o sea, la palabra dada, esto ya de ellos, eso de la palabra dada.